Nah, jadi abah kadu senemuan Arman Urau kidang ia lagi kesibukan pandai tenggalan abah yo lagi kesibukan nih hudi. Ya di menyendiri. Hobi nian menyendiri ini di kamar mandi. Nah, penyakit ni jomblo sangun gua kena. Si mak dah acok dia lupa aku berani-rani abah gua kena. Nah, jadi mungkin aja bah. Masuk bah. Nah, ajalah dengan ketampanan yang dia abah yo selalu dia mempesona. Makanya masa predikat lah yo dengan kejombloan yang sangat mempesona. Tapi pe masalah nang gila. Ini kan masalah jomblo ni abah. Asisten ini kan nyala, pokoknya masyarakat pandai bahwa kejombloan abah ini kalau tersertifikasi. Cuma sebenarnya kata Ji, dan lucu lagi lah jomblo. Jadi kadu parah. Aduh, ki banget tumor udah kadu studium 4. Studio. Nah, jadi ya jalan lah. Lain, ya masalahnya kecil ya, kadu kronis. Nah, jadi kronis. Jomblo apa? Jomblo kronis. Jomblo kronis. Jadi abahnya kata sebenarnya moktopai betapa bekekang, mokto ganti bawa. Mulu, ki ada kamu mulu. Mungkin ya masyarakat pandai ya mulu di penakit ulai dia, ulai ki ada mulu. Apa yang terjepit di batang liok kodo atau apa ini nyakek ke bawah nih. Nah jadi abah berharap dia setelah mulu benar jadi api jomblo muda. Iya, jadi jomblo yang terbarukan. Ah, yang terbarukan setidak-tidaknya holon masih basan kangen nona yo. Jomblo kedoban. Jomblo ini muda aja nih. Ulah api mana macam muda. Nah jangan ganti bawa. Mulu. Nah jadi pertama nih kejadiannya asisten ya. Asisten ini pernah nanya sama abah lagi pagi-pagi ngobrol. Biasa ngobrol gaji. Abah ini kan modelnya aja kemarin bakal bangkil. Modelnya pasti kena nana terus. Engok kan? Waktu orang berjuang di pelar. Iya dong. Uli sebenarnya jangan makalah bangkil uli artinya cerdas. Uli ini kebentuk mangaku. Engok, kalau sudah monyet cawak, busuk je ipar kan buat tengah lisan. Jadi aneh, tuh kote ya. Apa aja saking cenane yo, ya bersikeras ya mah bakal ngaku kepok ya kadu. Baru pedang siapa yo? Aku sekarang buat tengah isi ini pelar rasa. Agak nuduh kerido, mak mungkin. Kerido nuli paling minatar nuli. Cuman oleh waktu na oleh mak kasa oleh nangon lagi api bahasanya lagi lagi api yo. Lagi api lah. Iya lagi ngobrol sih jelas. Ketika na abah magang aku, saking magang aku ni abah sama asisten kerja setentuan. Dia tentu kerja asisten sandane abah. Ya, nggak selaku asisten kamu lah. Cak. Sebenarnya udah kelip nak tu cadang. Nah, lagi. Masalahnya cak nonton-nonton bang macam ini. Allah asisten ketika dibangun bola adok lagi pesta atas pulso. Soalnya tentang celaka ni abah saya, ngaku saking dah sebentuk saya. Kita mah agak mengakui ya. Hak pagunya sudah dituduh. Nggak jadi kena. Engok-engok asisten ini mah bakal kak menang melawan abah dia. Nah betul abah. Dan jadi zaman nak mau yo masalah jomblo ni abah nah jadi sebetulnya jomblo ni abah jomblo tersertifikasi yo. Ya bah yo. Jadi hingga saking api saking adu jomblo ni adu jadi kebanggaan. Yo. Sehingga wat nabi wat api wat cewek anji bah ne I love you ne. Ne enggak. Saking apa yang predikat jomblo? Predikat nah dek kia misalnya I love you mo ne ane apa? Lebon. Lebon. Ya apa konsisten dengan keadaannya apa? Ya. Nah. Jadi memang di artinya di Indonesia lah yo, di Indonesia mungkin nomor 2 aja Raditya Dika apa yo. Si memang mungkin Raditya Dika masih di atas, kejombloannya masih di tingkatnya tingkat atasnya apa. Siapa nah? Apakah jenjang aja malah sebenarnya Raditya Dika ini sebenarnya aduh memotivasi jak kejombloannya apa ya tuh di sana di junior. Oh sebenarnya. Boleh sesuai yang mereka lagi sana. Mana lah kasihan nih, yang lagi sana aku jomblo, mesti ini kan muat. Boleh jomblo ji lainnya sesuatu sih bahagia, cuman harus nalon ecek-ecek. Sebenarnya pertanyaannya asisten nih bang, jomblo sama single di apa beda nih bang? Ki jomblo di belas sana yo, belas tanpa perasaan. Iya. Kita single order lagi hokai negalan, cuman lagi buat perasa. Kita buat ki hanya asisten buat kegogo gawo. Single. Iya, kegogo gawo. Jadi pamna kegon. Iya, coba beda pasangan. Coba. Iya, cuman kan setidak-tidaknya ki single order lagi buat harapan mama. Ki jomblo? Ki jomblo mungkin harapan nanti. Nah, artinya predikat jomblonya kan melekat lah ya. Kalau melekat. Nah, jadi di Lamban dia kedua piagam kedua agak penuh sekamar ya piagam kejombloan apa. Oleh ponah nolak artis. Ponah nolak artis ini ayu-ayu. Ayu aku. Tukang tanam. Ponah. Itu kan kenapa menarik nih. Ayu tukang tanam sampai ditolak. Nah, waktunya kan yo ketika Tian lagi nanam dia abah di ngawi lindung. Kemudian dilihat pesonanya abah langsung biasa terbuka. Ngerti lah dia. Langsung disalam kok cuma sebuah sabar nih. Tunung pai bos nih, salam ke jama Yuri. Ya terpesona. Dan salah satu ayo-ayo. Terus apa lagi si dalam. Oh namanya si api ayo-ayo si dagang nah ya dagang sayuran. Jadi ingkal kami ya udah lewat ya di depan anjung abah udah. Tuan. Padahal abah kan dia pandai abah cuma berdua. Iya. Jadi ingkal kami siapa? Wah, assalamualaikum, Pak. Ji sayuran mau nih. Mang ada duit tapi dia belum. Mapi api gratis nih. Karena aku curiga. Buat api. Buat api sih. Udah aki holon ko nawak mah gini. Bang abah gini gratis. Ya setelah jemone luar jemone dia ketanya. Udah api lah, yuk aku cari ku ngeni-ngeni abah aja gratis. Aneh ayo nah. Nya terbayang-bayang abah wajahnya abah. Kita kenal dengan kegigihannya abah ya, mak terpengaruh. Oh iya, abah dia mak terpengaruh. Pernah sakana war artis sing Jawa kejeno, pernah ya terpesona sama abah. Langsung ketolak. Langsung aku kini harapan. Sehingga ya pantun lah ya. Bahasanya pantunnya udah api. Ya kini artis sih, si api si kuntilanak bangkit dari kubur nih. Nah, sebenarnya artis sih mah terkenal sih. Apa kalau sih nyawa artis? Ya udah sih nyawa aku nih. Kira mau saya cabut lah. Oke. Inisialnya S. S. Ujungnya I. Tengah. N. Oh, pandai asisten. Nah, kita cukup ombuang. Kepak asistennya pandai, mau pakai dengan penasaran. Sebenarnya gelangnya Suntiawati gelangnya, cuman ulihna kan gelak debing. Gelak debing. Di Kidawan Warsono. Sudah aku naga. Saya menang asisten yakin, yakin tapi yakin nggak sih, tapi mamang war sebenarnya. Ya jadi jemaah, ya pemirsa yo. Nah lah, sekilas jomblo nih apa yo? Jomblo nih apa nih? Jomblo tersertifikasi. Iya dong. Apa mak sembarang mau gacuk predikat ini? Ya, gue dengan ya dengan kesabaran, dengan penderitaan. Pokoknya 99 penderitaan. Oh, udah apa harus telakah ya. Yo ti kijak mah biasa sih ngerasa aku gua abah ini. Oh, ilaman mana? Gua kemungkinan kima ya di kayu handu. Yo, ya di pampang coklat. Kenapa? Kini kayu handu kena beluk. Pampang coklat? Iya kan tunggana. Jadi jangan mudah dapat harga nutupnya. Api jejaknya abah ini. Cukup abah kau saja. Bahasan sapasia dan pernah ngelakukan ini tanpa didampingi ahli. Ahli. Iyo, kabarnya kita tetap kira-kira abahnya agak buka. Artinya buka pelatihan, Mas. Oh, sebenarnya abah ji makmum siap ya buka pelatihan. Boleh abah ji lengan saya lagi abah ji aku cobaan sih makmum di lapahe. Cuman udah abah mak pandai cobaan di api. Kenyempas 100. Oh iya, kenyempas. Ya bisa 100 cobaan. Nah jadi yo, jangan minat mau isu ini abah ji kadu tersertifikasi hanya asistennya no. BP POM, aduh. Ya do. MUI, aduh. Sertifikat halal. Sertifikat halal. Aduh. SK Kemenag. Aduh. SK Kementerian. Aduh. Tinggal saya lagi. Ya dinas pariwisata aduh. Aduh mana dinas pariwisata. Jadi sang kadu di atas jadi di atas normal lah ya. Asisten gua sing kadu molo-molo ko di makung pala diturun. Jadi tadi kau asisten ki asisten agak api agak jadi ke gua abah ni bahasane Lapakam buat kamar spesial. Oh iya. Nukul kayak ini. Mas sembarangan dia. Aku semangat sun. Pak dia asisten jomblo. Oh iya, jomblo kan. nah juga bahasanya buat harus buat tapi usung-usungan nih. Iya. Gua misalnya ya, misalnya gua apa nih harus ngusung api bah. Pertama udah ngusung dalaman, dalaman Api nih. dalaman. Asisten gua kolor. Oh, iya, iya. Terus api api lagi lah kena. Iya. Jadi kiai abah nih persyaratannya lama. Ya, nah jadi ya jangan minta abah kesunyian ini mak mudah ya agak mencapai kejayaan Ya, ataupun betul. kesuksesannya kejombloannya abah sampai saat ini. Jadi perlu penuh tantangan. Iya tuh. Cuman beli kata asisten berhubung abah aja bahasanya kadu jam nih. Iya. Mahau kegaduhannya abah nih. Nah, abah ji mak luput karena ini Iya. lagi no. Ki mak dipaham kegaduhannya. Kegaduhannya abah. Lenser. Lenser. Ya, kok ada di kegaduhan nah, makanya abah sampai kita menjomblo abadi. Iya, jadi jadi kena gawa ke tukang wasi agak api perlu jamaah abah jawab apa abah lagi. Abah lagi mau kegaduhan. Kena gawa. Ya, oke oke ya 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 ya. Nah jadi nah ya nah jadi asist apa abah aduh ngeni penjelasan mengenai kejombloannya beliau. Nah khususnya masyarakat si hagan untuk pelatihan hanya abah mau membuka pelatihan jomblo. Nah mungkin anta ijapai sekilas kehidupan ne Abah Dulmuti benar jemuah kamu disambung lot. Saya akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.